Ar wythnos union yn ôl I heno, oedd yna gyffro mawr yn Wrecsam gyda phremier arbennig ffilm newydd un o berchnogion clwb Pêl-drod y Dref, sef Ryan Reynolds, ac oedd Gerallt na wrth i'r gwesteion arbennig, gweithwyr yr NHS gyrraedd y sinema, ac mae Ed bod nôl I glywed beth oedd y farn am y ffilm Free Guy a Ryan Reynolds hefyd. Dyma chi glip o'r ffilm. Mondays, am I right, Joe? You said it, guys. Gyda Ryan Reynolds fel y Free Guy a Jodie Comer fel y Molotov Girl, mae'r ffilm yn gomedi sy'n mynd ar Clark Alwyn yn y banc, Guy, I mewn I gêm gyfrifiadur ffantasiol, lle mae achub y byd fwy neu lai yn ei ddwylo fo ar Molotov Girl. Ac mae teulu Chris Evans wedi cael modd I fyw yn gwylio'r cyffro. Aethon ni weld y ffilm Free Guy, neithiwr yn yr Odeon yn Wrecsam, a wnaethon ni rili fwynhau fel teulu. Mae'n ffilm ddoniol, ffilm glyfar. Oedd hi'n braf iawn gweld perchenog newydd Clwb Pêl-drod Wrecsam, Ryan Reynolds, yn chwarae'r brif rhan yn y ffilm. Ac oedd o'n arbennig o dda, yn ddoniol iawn, mae gen o ddawn amlwg at gomedi. Mae Ryan Reynolds yn cymeriad doniol iawn oherwydd mae o'n gweithio mewn y banc a mae o'n mynd yna pob dydd a mae rhywun yn dod mewn yn saethu bawb. Roedden nhw'n hoffi'r movie oherwydd oedd llawer o YouTubers fel Laserbeam, Dan TDM a Ninja yn fo. Roedden nhw'n hoffi'r ffilms oherwydd oedd nhw'n doniol ac yn clyfar. Today's gonna be different. Hi. Ac mae'r cyffro yn y ffilm Free Guy yn porthu'r cyffro sydd eisoes yma yn Wrecsam, tre sydd wedi mopio ar bêl-droed a tre sydd bron iawn wedi mopio llawn cymaint ar Rob a Ryan na. Does dim angen deud I cyfenwan o hyd ac mae cefnogwyr tîm pêl-droed Wrecsam wrth I boddaf o'r ddau yn nhw. Mae'r dre I gyd ar dan, pawb di excited lan, talk of the town yn de. Maen nhw'n huge yn dydyn, fatha America di o. Dwi wrth ymwneud am y Deadpool, so mae'n mynd I fod yn class gweld Ryan Reynolds yn y race course yn dweud. Ond, nôl at y ffilm yma, sa'ch chi'n disgwyl clywed hanes Ceri Wyn Jones ac Aneurin Caradog yn barddas, ond mae Rob a Ryan wedi cyrraedd cylchgrawn y beirdd hefyd. Ac mae Dr Sarah Louise Wheeler wedi defnyddio ei cholofn yn y rhifyn cyfredol o barddas I hel meddylio a dadansoddi dylanwad Rob a Ryan ar ardal Wrecsam. Be dwi'n trafod yn y rhifyn yma o barddas yw yr effaith mae Rob a Ryan wedi cael ar Wrecsam fel tre ar adeg reit swm yn ystod y cyfnod clo ac ati y bwrlwm a bach o hwyl maen nhw wedi dod i'r tre. Mae'r math yma o ffilm yn mynd I apelio at carfan arbennig a carfan yna ydy pobl fel fi, pobl nerdaidd sydd yn mwynhau gwylio ffilms a siarad am ffilmiau. Ac wrth i'r Free Guy a Molotov Girl fynd i'r afel ar rhagor o ddihirod, mae'n gwbl deg mae pobl Wrecsam sy'n cael y gair ola. Mae'r rhywun sydd wedi cael ei magu yn Wrecsam a sy'n caru Wrecsam. Dwi wrth modd yn gweld beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. Rhwng y Clwb Pêl-drod a rwan y ffilm, mae Rob a Ryan wedi dywed ar beth I Wrecsam a dyn ni gyd wrth ein bodda. Dyn ni'n falch iawn o Ryan Reynolds yna'n Wrecsam, a dyn ni'n sicr yn meddwl bod wedi taro cefn y rhwyd gyda'r ffilm yma. Be ydych chi'n fod o hogiau? Wel, mae gymaint o bethau'n clymyd I gilydd yn y rhaglen yma heno. Ryan Reynolds yn seren ffilm.